Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami tim Tradigi Nusantara, yaitu Kembang Eceng. Pada kesempatan kali ini Kembang Eceng akan meneruskan tentang pergelaran wayang kulit Betawi yang berjudul Bambang Jaya Winingrum, yang didalangi oleh Ki Dalang Sukarlana Nemit dan grupnya adalah Mekar Jaya dan digendangi oleh Bapak Pulung Sanjaya. Pada kesempatan ini kita akan melanjutkan episode yang ketiga, yaitu Bambang Jaya Winingrum. Pencinta Kembang Eceng, semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yuk kita dengarkan dan kita saksikan. Jangan lupa like and subscribe supaya tidak tertinggal oleh video-video kami selanjutnya. Mayang pada ngaraga. Maka para hadirin, saya mengadakan sloka yang ada kapidupan zaman sekarang, zaman purwa elang padang poe panjang. Lir panjang munjung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal ngendah menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba bayan sekotak wisesa panjang sekian menipiskan Bunda Sarawak. Bunda Sarawak. Mengajikan panca duria panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siliwesi Beraja Wisesa amarah luar masuk yemut mainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kena takdir Allah yang Maha Kuasa. Rap serap kanyapuanan linggih gemurah gemurah segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapan buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang, sukma wayang maling dalang. Dalang hanutan wayang. Bagaimana? Nggak sangka saya kudu nggak kuat ngelawan anak Semar, Kak. Mundur, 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 mundur. Sekaligus tarik pasukan. Kasih tahu Kanjeng Gusti, jangan rasa khawatir. Taunya kebawa Warasutiragen. Jadi Kakang sebelum kebawa Warasutiragen, Kakang mual mundur ini dari Tegal Karang Tumaritis. Warasutiragen teh bakal diculik pada diri aku. Ayo tarik mundur pasukan diri kita. Baik Kang, hati-hati atuh Kakang. Jangan sombong anak-anak Semar, bakal kebawa Warasutiragen. Ayo Kang Udel, kita kejar terus mundur ini teh pasukan. Bareng nggak tahu. Kalau Patih Jan Manijan bakal menculik Wara Sutiragen dari angkasa. Kebetulan Wara Sutiragen lagi ada di dapur, langsung ditewak pada Jan Manijan. Ya inilah Jan Manijan yang dari angkasa seperti elang yang menyambar anak tikus. Langsung Wara Sutiragen disambar, dibawa pada Jan Manijan. Tolong, tolong. Aduh, ayah anak bapak cepot tawala nalagarengjan. Ada apa pak? Buru balik lagi jangan anak bapak tewas. Suara Sutiragen teilang. Yang benar pak? Bapak lagi di luar, ibu sampean di dalam, tahu-tahu ada suara ngajarit. Kayak ibu sampean tadinya ngebawa busut. Nggak disangka itu teh maling, nggak secara terus terang, tapi ibu sampean teh diculik, dibawa anak. Ilah, aya nama teh kemana abah? Hilang, yang hilang, hilang. Busut, aki-aki boro-boro nyari duit, jagain bini ya nggak bisa. Lo boro-boro punya TV, bini apa hilang? Itu kejadiannya seperti apa sih pak? Coba ceritakan alur maupun schedule-nya. Kronologinya pak, supaya ketahuan. Nanti bisa kita susuri dari jejak-jejak kronologi. Kronologi goblok. Coba ceritakan, ini kuncir ini, kuncir. Cocang ini cocang. Ya sih. Jadi usil pak. Lah bukan apa-apa, cocang nyolokin hidung. Bagaimana itu pak? Jadi bapak tadi lagi ngeliatin anak nguber-nguber itu buta denawa. Ngerti lu reng nguber-nguber? Kalau bahasa Inggrisnya Uber itu pleter. Bahasa Jermannya bleding. Ulah heureuy wae atuh. Ya tepan kolot teh keur sedih. Kolot teh keur kelengitan. Minangkaning maneh mah. Udah minangkaning lagi aja. Bagaimana punya bini orang Kerawang? Ya rasa orang tua ini teh masih golongannya anak. Kalau gitu pak, Kita datang aja. Tadi pan dia ngaku asalnya dari negara Tawang Gantungan. Kalau dibawa ke negara Tawang Gantungan, kalau bukan dia yang ngebawa, ya paling juga, Pak, dibawa ke sanggar. Lah, ngapain? Ya orang cakep makan nongkrong di sanggar jadi duit. Modalnya tibang cengar cengir telur asin ge 5.000, kopi pahit 5.000, bala-bala goceng, ilok reng bala-bala pe goceng lah. Pelayan mah begitu beda hitungannya, emang enggak. Tapi danta ya kadang-kadang kopi pahit sama kacang sebungkus tahu-tahu gocap. Emang reng kata hitungan yang gak jelas. Lain yang biasa main di sanggar, hiburan dong. Hiburan itu penting, jangan yang di rumah aja yang kita hadepin. Yang namanya perempuan mah boro-boro perempuan sanggar, perempuan rumah ke kalau nggak nabu-nabu mah bosen, berantem. Apa capek? Makanya Acep mah tuh tukang saron, asal nabuh lama jadi mah udah jarang balik, dirawa terus, dirawa mukanya ke udah kayak lintah. Ayeuna nama kieu jang, jangan Sunda apa, Pak? Tah, kebawa cepot itu teh. Kita datang aja ke negara Amarta, kita minta bantuan pada juragan Pandawa 5. Maaf ini mah, Pak, kita datang minta bantuan ke juragan Pandawa 5. Kalau dibantu, kalau kagak dibantu kita hancurin dia punya negara, kita rebut negara Amarta. Kalau sampai kejadian para Pandawa nggak mau nolongin orang tua, emosi nih aki-aki ya. Gitunya mah bini hilang malah siapa emosi. Kita boro-boro bini hilang pan kadang-kadang pacar ada yang narik ke panas, apalagi ada yang ngebawa. Iya, sakitnya tuh di sini, di dalam hatiku. Emang Kang Udel punya pacar? Lah ada, reng. Masih bener itu mah orang pule yang perutnya betato. Buset, itu mau udah putus, reng. Putus bukan apa-apa, jajan mulu, pulsa nggak berhenti-berhenti. Ayah anak, langsung kita ke negara Amarta di hadapan juragan para Pandawa. Kita minta bantuan pada juragan Pandawa 5, sebab di negara Amarta ada juragan Batara Kresna yang pinter raja ketengan. Ayo tuh mangga orang susul abah, sieun kunaon-naon di jalan. Gue mah ngebayangin kalau apa kejadian Pandawa 5 nggak ngebantuin bapak, bapak emosi di negara Amarta. Negara Amarta bakalnya direbut sama bapak, bapak jadi raja, gue jadi patih, lu jadi senopati. Ngerasain juga kita kayak dari maren mah emak ada yang nyolong murun, senang kita. Buset, ada yang resep emaknya dinyolong si tolol sih. Ayo kita susul bapak kita, nanti kita nyengompor-ngomporin. Pasti ini mah juragan Pandawa 5 ge moal tahu. Wah, gue mah nggak bisa ngebayangin reng ini wayang ramenya kayak apa tahu. Kalau gue yang nanggap ini tibang 1,5 juta mau gue tambahin, sebab hujan ge main. Kalau aki-aki ngamuk nggak ada yang bisa ngalah. Lah kalau aki-aki ngamuk di mana coba Semar ngamuk? Nggak ada yang bisa ngalah. Nggak nyesel dan nanggap wayang ini mah dah. Kalau bisa mah yang bicara yang lain ge udah pulang-pulangin organ ge. Nanggap kita aja udah. Paling nggak murun kalau banyak yang nanggap mah, mobil-mobil mah nggak kudu pusing mikirin setoran. Ah, Kang Udel macem-macem. Ayo, Neng, kita susul bapak kita, ayah. Tunda Hirup rukun pada suci Awas laku peretendian bagus Kade budi mewah ibu. Boya. Urang ulah bosan. Ngawujud mah akhlak utama. Amin ya Rabbul Alamin. Moga Gusti Tunda keadaan Tegal Karang Tumaritis juga belum diceritakan sampai nyawara Sutiragen yang dibawa Patijan Menijan. Kita ceritakan sampai Ki Lurah Semar di hadapan para Pandawa lima, Dharma Kusuma, Bratasena lan Arjuna. Rai Mas adik Kakang Bratasenai, anak kulo Kakang, mana Arjuna Satria Panengah Pandawa? Ada kaula Kakang. Estuning mustika ama, estuning mustika ama, lamun nyata pigawean ilmu Gusti rasa nyata anu teu ngabeda-beda, anu teu ngabeda-beda. Kakabeh makhluk sorangan padan nyarangan, pada nyorangan. Disorang titah pasrah. Gedung dhuwur kali samun pagulingan, ya sepi tentri. Papatetan samia murag samia murag belimbing lan jeruk manis. Rai Mas adik Kakang Bratasena, sehat. Karena doa dari Kakang Prabu, keadaan diri kaula sehat, tak kurang suatu apapun. Juga Arjuna, Satria Panengah Pandawa, sehat seperti halnya Kakang Bratasena, keadaan diri kaula sehat, tak kurang suatu apapun. Kakang mah. Ia berarti harapan Kakang, doa Kakang teh diijabah pada Yang Maha Kuasa. Yang namanya hidup di alam dunia mau utamanya mah kita sehat aja dulu. Juga yang kedua, sebagai wakil rakyat negara Amarta, pemimpin negara Amarta, kalau bisa bukan cuma memikirkan golongan maupun rombongan kita pribadi, tapi rakyat yang banyak yang harus kita utamakan. Kesejahteraan masyarakat negara Amarta, juga kemajuan ini negara menjadi tanggung jawab kita bersama, Raimas. Sebab yang namanya seorang pemimpin bukan cuma di alam dunia, di akhirat bakal kita pertanggungjawabkan segala kepemimpinan diri kita. Tong boro sifatnya pemimpin negara, sekecil-kecilnya pimpinan rumah tangga tidak semudah kita membalikan telapak tangan kita, Raima. Mudah-mudahan we negara kita sesuai keinginan kita, sesuai dengan keinginan masyarakat. Ya, rasa diri saya secara keseluruhan negara Amarta bisa dibilang negara yang adil makmur, gemah ripah repe rapilo jinawi, murah sandang kalawan pangan. Kakang adalah pemimpin yang dibanggakan. Kakang adalah pemimpin sebagai pengayom pelindung masyarakat negara Amarta. Juga rasa diri saya bukan cuma masyarakat perkotaan, masyarakat pedesaan juga merasa bangga atas kepemimpinan Kakang Prabu, Kakang Mas Lir Wende. Sampainya Ki Lurah Semar Badranaya juga dawala di istana negara Amarta. Aeh aeh juragan, hampura Kakang Semar mohon menghadap. Kakang Semar, Raimas Bratasena Arjuna, Kakang Semar, kita teh kedatangan tokoh masyarakat negara Amarta. Masuk Mar, masuk, masuk, masuk. Masuk Kakang Semar. Masuk Pak, masuk. Oi, juragan, juragan, duduk dulu Kakang Semar. Juragan, duduk Kakang Semar. Hampura Kakang di depan. Juragan, duduk dulu dawala. Juragan, duduk dawala. Juragan gede, duduk deh, duduk. Orang kalau pinter tempatnya juga beda, man. Jalannya juga disarapin karpet, duduknya juga itu busut bangku, lapisannya emas, ujungnya berlian deh. Makanya di lebah ini mah nih pentingnya pendidikan. Sebab orang pinter mencari duitnya kira ada gampangan. Alhamdulillah udah lama kita belum ngedenger wayang pakai suling. Karang mah ada sulingnya langsung itu teh dari Bandung mah lah. Emang orang sembarangan itu, gelarnya juga SSS depannya, belakangnya MMM, ujungnya RRR, jadi semer-mer tepep, gelarnya banyak gitu teh. Itu teh udah di Bandung mah, di ISBI udah jadi dosen mah. Alhamdulillah masih mau nyampur sama rombongan kita. Biasanya dia mah kalau manjak biasanya mah ngikutin topeng kacrit, nggak lepas 1,5 juta semalaman gajinya ya. Cuman bininya ditinggal. Jadi Kakang Semar teh nggak biasa-biasanya datang di istana negara Amarta. Tiap-tiap begitu juga penting ini persoalan. Jangan rasa ragu, jangan rasa malu. Kasih tahu persoalan yang Kakang laporkan. Ada persoalan apa di Tegal Karang Tumaritis, Kakang Semar? Aduh, ayah anak juragan, sinuhun juragan. Amuy, juragan tewas, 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 tewas. Istri Kakang Warasutiragen hilang dari Tegal Karang Tumaritis. Kakang Semar percaya juragan tahu atau salah satu yang ada di negara Amarta mungkin bisa ngasih petunjuk juragan. Amuy, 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 amuy. Ya duduk Kakang Semar, itu hilangnya di kapan? Baru aja kemarin juragan. Iya juragan, kemarin-marin masih ngikut nandur. Iya, pan bari nandur, bari nyari ciput ya lumayan itu teh ada penghasilan. Banyak yang murun dijual, sedikit yang murun buat makan. Bapak kayak gitu juga doyan banget ciput. Kuat monyong-monyong, kata saya emang apa enaknya ciput Pak, ngencrotnya yang enak kata bapak. Ngencrotnya nyengger kerasa gini kan. Iya, bapak mah bukannya ciput, kijing, dia memang doyanan. Kesukaan. Orang sini mah nggak ada yang kenal kijing. Adanya di rawa-rawa, di kali-kali, di menyarinya memakai tangan, kaki kita mamak-mamak, ntar asal udah keinjak buru-buru kita comot. Apa man? Emang udah ganti? Ya kalau emang yang belum kenal kijing, nanya sama Teh Amih tuh. Teh Amih mah tahu dia mah kijing kayak apa. Yang lain mah nggak ada yang tahu, asal kata kita kijing kayak apa teh, iyo kaos kio. Bari nunjuk yang lain. Udah atuh Del. Kemarin mah masih kondangan emak teh. Kalau apa terjadi apa-apa sama emak busut, saya rasanya yang apa kehilangan biar emak terek hingga ngerasa emak terek juragan. Ingat lagi lebaran orang-orang mengegoreng bandeng, matengin daging. Kita memang kagak ada juga rebung, rebung diolahin. Ditaruhin lengkoas, dikecapin, kata kita kali ikan ayam, nggak taunya lengkoas. Pantas kita gigit keras kira. Saru geningan lengkoas sama ikan ayam teh. Ingat sama emak. Emak mah kalau pulang kondangan dari mana-mana naro pisang di selampe. Emang adanya selampe. Kemarin mah dari Pamahan emang adanya jeruk-jeruk sama pisang. Ditaruhin uli 2 potong. Ingat banget sama emak. Rajin. Kopi emang nggak punya kopi, takut nanti anaknya pada pengen ngopi, utang di warung. Busut. Kuat apa kayak gitu tuh orang tua tuh ngebelain anak-anaknya. Pagi-pagi juga gini hari nih udah mulai repot nih ngirisin bawang, udah mulai nyangin kaki, nganget-ngangetin. Del, diem Del, diem. Jadi kira-kira ilang Ibu Warasutira.